Breaking news, Lahorijan Entry Tax Gate lapente Garampani Entry Tax Gate along abat atangka kerung pu alam keklangthu. Lasonsi Karbi Anglong Autonomous Council aphan langplotsi National Highway 36 Lahorijan Entry Tax Gate lapente Garampani Entry Tax Gate along aron ri pen mate abat atangka kerung pu Karbi Anglong Autonomous Council Entry Tax Gate along abat atangka kerung ingtontelang pu puthot angthek keklangthu. Bangso Entry Tax Gate receipt along sitame aron ateng pen ke-en nangji atangka mate anam tokte. Laso alam keklang arjiding olo sitame madu ta ingsai haihe pusi ke-ongdung arat atum ningjepon. 1400। 1400। कितना गाड़ी है? चक्का कितना है? 18 चक्का। 18 चक्का। क्या सामान लाए हो? ये सरिया है। कहाँ ले जाओगे? दीमापुर। आपका कितना दिया? 1200। 1200। कितना चक्का? चक्का है? 18। 18 चक्का। जी। फुल है क्या अभी? सामान तो फुल है। खाली है। खाली है। खाली है। खाली तो कितना? 1200 लिया। हाँ। आप फुल है, कितना? 1400 रुपया। अब ये कौन सा गेट का है? महीने में कितना बार आता है? महीने में दो बार। दो बार। ये कौन सा गेट का है? गरमपानी। गरमपानी। हाँ? कितना है ये? 1200। 1200, 1200 लिखा है क्या? इसमें कहाँ लिखा हुआ है? इसमें रिसिप्ट में 1200 लिखा इसमें कुछ नहीं है। लेकिन आपको दिया कितना? 1200। 1200 दिया? जी। अच्छा, कितना चक्का? 18 चक्का। 18 चक्का।